Sakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin uya ang bareta sa oras na ini. Bureau of Fire Protection sa Kabusaw, Camarines Sur nagtatabang sa lokal na gobyerno sa paghanap kan mga negosyanteng mayo nin business permit sa saindang banwaan. Aramon taman ang kumpletong detalles kayan sa report ni Jerome Breeze. Nakatalaan nagibuhon ka na BFP Kabusaw and Validation sa mga business establishment na mayong magkakanigong permit. Basado naman sa reklamo kan magkakaparaga lehitimong negosyante sa banwaan. Sigun kay FO2 Edlemer Nilayan, ang assistant PIO kan Kabusaw BFP, kunin kaso mapatutuhanan na igwanin mga negosyante nga mayong magkakanigong business permit. Matabang sila lalo na sa Fire Enforcement Section kan BFP. Nasaro sa requisitos tangani nga magkuani na permit. Kakaabot pa lang ang mga reports halik yan sa legitimate business owners, hindi po sa Kabusaw, na ikaw po daang mga business operators na mayong nagkakanigong business permit halik po sa munisipyo. Actually po, ang Bureau of Fire Protection ng Kabusaw Fire Station, nagkakandak po kita ng regular na inspection. However, kunyan, naka-receive po kita ng mga complaints. So, ang BFP Kabusaw po, makandak ng validations para po mabalidate na kung talagang ang mga complaints na iyan is legitimo po. So, pag nabalidate na po, naigwa, kung anong tapuan sa indang mga pangaran o isay man ang business establishment owners na ito. Tapos po, ang procedure na po kaya i-report na po yan sa BPLO, ang munisipyo ng Kabusaw, para sinda naman po ang magibo kaya ng nagkakanigong paagi kung paano po ninda yan masuratan. An banwaanin Kabusaw, igwangon niya ni nasa 300 na mga lehitimo negosyante na igwanin na business permit basado naman sa listahan na nakakaputan kan opisina. Para sa GNTV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, Metro Naga Water District amay nakapagpreparar sa epekto kan summer ngunya na taon. 5 pumping station pinag-andam. Ramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Para masimbagan ang pangangaipo sa tubig inumon, ngunyan na mainit ang panon na sinday kapuson sa supply ng tubig, 5 pumping stations ang pinagpaandar kang Metro Naga Water District. 61 liter per second ang nakukuang supply kang mga pumping station sa Harden Real, Del Rosario, Almeda, Villa Sorabella, asin San Felipe 3. Alagad kang Sabado, nagkaigwan ng emergency repair sa pumping station kang Montesielo, Cararayan, asin Magdalena sa Concepcion Grande na nagpapabulos din 102 liter per second. Kung kaya may kakulangan pa ang MNWD ng 41 liter per second na tubig. Actually, muna na summer po, nag-commission kita ng 5 additional na pumping stations. Okay. Pinadalagan ta po si Harden Real, si Del Rosario, si Almeda, si Villa Sorabella, and San Felipe 3. Namugtak po iyan sa 61 LPS na kadagdagan. Unfortunately po, sa sitwasyon tapuon kang Sabado, nagkaigwa po kita ng emergency repairs sa tulong pumping stations. Ang Montesielo, 25 LPS na gayo iyan. Mas lalo na po si Cararayan, na nasulo si Makina, 64 LPS po iyan. And si Magdalena po, 13 LPS yan, inabot kang baha. Kaya po po mag-rewiring sa Magdalena sa Concepcion Grande para mapadalagan siya hopefully po by weekend, maayos na siya. And pag hiniling mo, si 102 na nawara sa tuya, minus 61 kang si pinadalagan tang mga standby pumping stations, may deficiency po kitang 41 LPS. Pinaghihidali naman kang MNWD na mahirahay ang mga nagka-diferensyang pumping station para tulos makataon ng serbisyo. Hopefully po within the day, si Montesielo and Cararayan 2 matapos na and potability test na. Tama yung mga laboratory examinations po yung po ang gibuhon bago tama inject sa system. And hopefully po tomorrow,
magamit na si supply na igwa siya. Alagad si Magdalena po, garo mga Biyernes o Sabado pa ito matatapos. So hopefully po by Monday next week, may commission taman siya. Pag naibalik ta po si 102, igwa kitang additional na 61. Iyan po si pigibutang preparasyon para sa summer. Maray na sa nanganit na naamay kita nagpreparar. Kang mag-bar down po ining tulo na 102 LPS ang total, na may 61 kitang naihipno tulos. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Asin yan ang mga bareta sa oras na ini. Padagosan ang mag-antabay sa GNN TV 48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako po si Mark Mendoza. Diyos mabalos kang sa indong pag-antabay. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.